thiên không ai nãy adu sắc naro pui ta kawangin pathian ni July ni samthum pakhat sang ni samni le pahni kan lo thleng le ta lom hle maya pathian hena lom thu sei ila tin nabi kin vo in pathian ni lom taka hian kan group member zong tele kan zirlai zir tu zong hun sang ami te lalpa Isu Krista mingin sibai kabuk chewa kan zirlai za thum som ko le pangana ania tin mathai ziak bik zirna ero chuan som le palina ani tin kan zir tur hi mathai bung ni chang som pathum atanga chang som ni le pathum ania voina kan zirlai hi then thuma then ania then khatna chu ai gupta rama tlan thu ti ania chang som pathum atanga chang som pangana ania then ni na chu no sen suat thu ti ania chang som paruka tanga chang som pariat ania then thum na chu ai gupta rama ta kirle thu ti ani chu chang som pakwa tanga chang som ni le pathum ania chuan chu ma bung ni thu kan zir zo na tur alo ni don ta ani a sei de ulek boka a thu chu kan chiar kherlo mayanga nimin kan zir lai kha khotsak mi fingten no sen I suat sibai an buk nuwa heroda nen lama kirle lova kong danga an hon tak dei thu in atop kha ania heroda nen lama an kirle lo awangin heroda thin urchu aron chenghal don ani ti ria in pathian chuan Josepha nena zudate lalthar no sen I suat chu ai guptarma tlan bo pui ngal turin a riat tira Josepha chu azana zanin a thowa chuanan ai guptaram lampan chuanan tlan ngal tamaya ama in Josepha hian marile no sen chungchang thua riat tirna alo dong to a tuntruma po hian riat tirna chu apom hal maka azana zanin a chu pui ngal tamaya ni pathian chuan a hole hun tur khengin a riat tir vek boka chuwang chuan Josepha tan po hian rin hlel tur a omlo tin na malama alo riat tir to te po adik veka chuwang chuan he pathian o hi Josepha hian ring hlel mi alvin ati tur chu ati ngal zat mai ni he poimo hle pathianin riat tirna men pek chuan kan ti tur ne kan riat chu kan ti ngal mai hi alo poimo khop maya chu te ni lo chuan reilo te a thing ang hian kan khredu khop maya tirnan testimony te po hi kan han neya kan lo khlim pui ema ma se kan sei chualo chuan atuk loka chuan sei chuat lak lo emo sei chualo tur emo anga ngai mai na kha a om thina chu chan testimony te po min nei tlem tir tul ve the ni chuwang chan pathian o kan riat hi Josepha ang hian chan ngal vat he apoimo hle ani ti te po he hian min zir tirang pathian thua hian ai guptaram he poimo khop maya ei no sen I suapo ai guptaram atlan bo puitur ania a chelama le a thalama po alang tam hle ni ai guptaram chanchin hi kong khata chuan pathian mi te boya siama ti du da em tu an fa mi pa piang tha sak tu ram kha ania le lama thung chuan tha tu te hum him tu khovel lal ber I suameu po hum him tu ania ai gupta le pathian mi te in zomna he adang lam hle ani amak hle ni anin zomna kan mu masak ber chu Abraham chanchina ania lalpa ko na poma kanan ram alo lu khan engama chen awm nuwa tra malo tla kanan rama e turom tak lo wangin Abraham le lotate so an chung kwa inan nei zong nen ai gupta rama tram tlanin an sukhlata khania chuta chuan anjuk in ti hausa a ram hausa lo ni boka hausa takin ran rual tam tak nen an ron kir le a ran rual chau ni lovin boy te po an ron nei ani kha hagari te po kha ai gupta meisia boya an ron hon ania Genesis bung som pani chang som atang chang som nia chung chu kan hmuani Jacob hun lion Josepha chu ai gupta rama ruai turin khalania Genesis bung som thum pasari chang som ni pasari le som ni pariata kan hmuwa tin Jacob le achung ta chu Josepha bel tura an sukthak thu kan hmu boka an vain khati lai khan mi an chung ko kha an la tam lo som sari chau an nia fa som pani lai an ne chung ten fan an nei le chon ten en khan som sari an sukthani kha Genesis bung som li paruk chang ria ta tanga
chang som ni le pasaria chung lai chan chin chu siang takin kan hmu kha Babylon saltang tura an ruai donin Aigupta ram lama tlan chiat du ho anin hor khoma Jeremiah po an ruai da nge nge ni Jeremiah bung samli pathum changa tanga chang saria chu tiang chuan hemi nuwa Israel ram kanan ram an lu anu daya Babylon sal an tan don khan mi tam tak Aigupta ram a hen an pem thabokani voin kan zirlaya no sen iswa khovelal ber tura lo piang chu Herodan tha tura azon ngei dona wangin Aigupta bok khian an tlan siat puile ta ani ka fa pa chu Aigupta ramata ka ko chuaka ti hi Hosea bung som pakhat chang khata khan alo soya chu chu mathai hian ron la chuakin no sen iswa apa Joseph an Aigupta rama abi ruk pui chu pathianin ako chu thu soina angin aron la chuakani mathai bung ni chang som le panga hian hi hunri tak chung chu Israel Aigupta sala antang Mosia manga ruai chu thuwa khan abel theiani ma se fa pa Isu Krista chu Aigupta bi ruk pui ania melma ama tha tumtu a thi nuwa lalpan ako chu le tak thu hian pathian thil tum zol nei na lo soi lok chu chiang takin aron lan tir ani kan ti theyang chu tiang chuan a nampum puya po kha Aigupta tongin a ko chuaka tin an mani po kha pathian fa angai ani thomaya chu ta tanga a ko chua chu thuthlung lui chu thuthlung thar hlim thla kan ti fo angin a mi puite a ko chua po kha a soyani theya amai ro chu na tum jok takai ro chu fa Isu Krista Aigupta rama tanga ko chua ani na kha ani jok ome tin bung ni chang som paruk atanga som le pariat chunga hian no sen suat thu kan hmuwa pathian hian thuthlung hlui hi thuthlung thar hlim thla atan alo ruam han fel hle ani ti alan na chu Mosia chu Aigupta ram lal faron no sen suat na lakatanga ahum him a om angin Isu chu Heroda no sen suat na lakata hum himina om ve ni an lo puitlin ve khan pathian mi te saltan na ta ruai chuak tu an ni ve a Mosian faro boy te ruai chuaka Isuan khovel mi zong Israel fa te chau ni lavin khovel mi zong setana boya an ta na ta chua nak asiam sak ve thungani zeta tang chuan ruai chuaka an kol ati siat saka chuak thei an neta chu tiang chuan Mosia le Isua po hi seizom fo ania Mosia nun a khan lali suwa nun tur le Mosia thil tia te khan lali suwa ti ve tur thil tam tak lo lang chuak a om bokani Heroda chuan khosak mi fing te chu Jerusalem lama kir le lovin kongdanga an ho ta dai ani ti hi enghuna chi ange riat kan sei theilawa Joseph an no se ni suwa chu mun him a thlen pui hnuwa chau ni tura ngai ta ila a thin rem chu so sang hle ang mi fingten an ti derani ti riat chuan a thin ur em ani ti Bible in min khilani ti chuan mi fingten a arsi an mu hun kha juda te lal pian huna ngain a chi soilo ma se kum ni chin that ila juda te lal lo piang chu ka that te lang ti ril ru puin no sen kum ni chin chu a tha tir ta ni in alangani he no sen rot hi mathaya chuan Jeremiah Rama khuwa thoman khria mithingaya trap tlok rakilin afate tra afaten om to lo wangin thamuan thei anilo ati Jeremiah bung samthum pakhat chang som panga hi Bethlehem no sen rot tur soilok na angin min khilani ole bung ni chang som pakwa tanga chang som ni le pathum a then thum na a khan lutila Aigupta ram atanga kir le thu anita a sei to angin ka fa pa chu Aigupta ramata ka ko chuaka ti angkhan akal tur thu le a hole hun tur thu po pathianin a hriat tir vek ania a hriat tir dan po a chiang kuang hleya no sen tha tum tu kha athi to tiani Heroda thi kum hi edi pali ne soyania chu tiani chuan Isu hi edi pakhata pianga da ta ila Isu chu kumli emo ani in Aigupta ramatangin kanana an ho puile ti na anianga heta an ho so hi Bible in asoidan chuan Bethlehem bok honan tumani
amai ro chu Isua chu Nazareth mi an tiang tia zol nein alo soilok ang takin ti in mathaya hianin asoya bung ni chang som ni le pathum Nazareth lama an kaltani ti kha kan ria ma se helaya Nazareth mi an tiang ti takhe zol nei tuin nge soi ti hi riat ani lo tlat adik tak chuan Nazareth hi thutlung hlui buwa hian soilan na po ommi alo zo kani helaya mathaya na aron ti mai hi khoya trai nge lak niang ti hi riat har hle ani zol nei thu soi chu ti sia thutlung thar a ero chuan Isua chu Nazareth Isua ti in soi ani zela zol nei le khabu mathaya te hun laya om le talo alo om te po ani theyangem tineng po ni se zol nei Isaiah chuan lali suarong bol na mun tur chu Galilee bial lam ani thu asoya Zebulun le Naphtali ram Galilee ram chu ram van nei ani tur thu te pathian thu in zol nei Isaiah bung ko khan siang takin min thila sumi lama a om tur chu achiang ani chu Nazareth kha khalai bialami kha ani awangin chu ta awa om chu pathian thil tumaniang te ro chu a riat the ani chu wangin mari te khonghet lo ni si chu lalpan a seilen na tura aruat angai theya chu arin hel om lem lo seito angin ai gupta atanga an hole chuan Bethlehem kirle an tum ti ero chu achiang Bethlehem kirle an tumani te ero chu achiang ani chuta an kaltak lo zok na chanpo Isua tha tum tu Heroda lal nun rong tak mai fapa arkelosa apa chfun em mai chu Jerusalem Bethlehem atanga mel ruk chawa alal ti riata wangin ania ti chuan Bethlehem kirle chu me wang chuan in angam talowa Nazareth lama chuan angkal ta zok ani ti me Bible in min rila kan riat sa deuh ani mai theya Heroda ro puya dota hian Heroda pathum arualin an oma chung te chu Heroda liana fa pa te ania an palal na ram chu bial thuma thenin bial khat theu an changa Jerusalem chu Heroda arkelausa chuana opa chuan samari ram thlenga wa huama Galilee bial chu Heroda Philippan aop ve thunga Jordan ral saklam le athang lam tlem telin Decapolis antia chu Heroda Antipas an aop ve thungani chuti chuan chung Heroda pathum te chuan arualin Israel ram kha in seminan an opta chu wang chuan Heroda ti ming a than anga kan mu po kha kan buai lo na tan chu kan soitel mai ni chu chuti chuan Josepha chuan afapa Isua chu Heroda Philippa bial chunga om Nazareth khuwa chuan akal puita te nani chu keni ngai chuan pathian chu engkim ti thenia no sen Isua chu tlan chiat pui khar lo po in aom na ngaya po om se Heroda le asipai te local tur chu kong laka po lo ti hlum vek thei mai tur kha ani sia tiangai tu te po all viewani no sen Isua chu mi hring ani ziale pathian in khovela a om chung chuan mi hring ang chi in mi hring te khovela om te ang tho khan khovel dan azom tir ve zia atilang chiang hleya har sat na le hlau om le hlau thon om din mun zong po atok ve vekani khovel mi ten kan to thei ang thila thi na thlengin abi ka en kolna donglo lali so hian chu wangin Christian te hian abi ka en kolna le du sakna be sei bik tur kan ni in alang lem lo kan ton le tuar te hian ero chu min ti zam turani lawa min ti beidong turani hek lawa chung zong chunga chuan pathian engkim ti thei chu kan hne na omani ti kan thiata poimoni thamwan na min pek na san po hi har sat na om wangte thi na thleng po a om wangte ania chume wang chan thamwan na min pe tharau thiang hlim kan hne na om reng tur tin Emmanuel kan hne na om reng tur kha min pe ani chumi min pek na san po chu thamwan lo na tur lungai na tur thaphan na tur te kan to don ti riain chu thamwan na chumin pe ania chu wang chuan heng nat na le thil har sat na chi sang te atanga lak chhu bik ni le a bi ka ven him bik ni na ang be sei hi kan ti turani bik lem lawani a chan chulali su po khan heng zong he to ve thobok awangin o le chu voina kan zir lai tur chin te ni sela lalpana thu mal min som sakro se amen